วันหยุดนี้พาเพื่อนๆ มาทำบุญไหว้พระกันนะคะ วันนี้เราอยู่ที่วัดบ้านถนนกระสัง อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ Ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodha